Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I'm asking through your powerful intercession. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Gozos. O San Judas Tadeo, napaladan ika samong inoomaw tanganing samong makamtan an gabos ming kaipuhan. O San Judas, napaladan ika samong inoomaw tanganing samong makamtan an gabos ming kaipuhan. Kan aking bugtong ni Dios, pinsan ka asin katood, saro sa nagbabalangibog kan langitnon na pagtubod, tinukdo mo an dalan pasiring sa kalangitan. O San Judas na paladan, ika samong inooma, tanganing samong makamtan an gabos ming kaipuhan. Laog mo nakakaagid sa Aki nin Dios sa langit, pag-omaw na di maisip nin mga tawong balakid, an siring na kaomawan samuyang inirurukyaw. O San Judas na paladan, ika samong inooma, tanganing samong makamtan an gabos ming kaipuhan. Mamuraway na apostol, pinsan ni Jesus na poon, o santong mamurawayon, pag-omaw mi daing sukol, ika samong inaarang. O San Judas na paladan, ika samong inooma, tanganing samong makamtan an gabos ming kaipuhan. Sa ki Cristo nag-aanyaya idtong hade sa Edesa, an tuyo magpabolong siya kaidtong helang niyang lepra, hinanyuga an pag-arang mga debotos mong anan. O San Judas na paladan, ika samong inooma, tanganing samong makamtan an gabos ming kaipuhan. Saro ka duman sa kagduwa, pinatindogan na sadya ni Cristo na satong Ama, kan saiya na iglesia, na limpoy kaining simbahan, kami ngunyan napaalaw. O San Judas na paladan, ika samong inooma, tanganing samong makamtan an gabos ming kaipuhan. Sa imong binalangibog sa kinaban an pagtubod, ihinulit mong si Jesus ay tunay na Aki nin Dios, ika nyamo inaarang sa banggi asin sa aldaw. O San Judas na paladan, ika samong inooma, tanganing samong makamtan an gabos ming kaipuhan. Nagtios ka nin padusa, idinamay mong talaga sa pasyon ni Cristong Ama, gabos niyamong kasakitan, simo samong dinadamay. O San Judas na paladan, ika samong inooma, tanganing samong makamtan an gabos ming kaipuhan. San Judas na maugayon, mamuraway na apostol, simo nganing hinanyugon an pamibi mi simbagon, hinanyuga an pagrangan nyamong mga makasalan. O San Judas na paladan, ika samong inoomaw, tanganing samong makamtan an gabos ming kaipuhan. San Judas, darha sa langit an pamibi ming balakid, hagadan kami magkamit nin grasyang orog kalinig, simo samong inaarang an pamibi mi pag-arang. O San Judas na paladan, ika samong inooma, tanganing samong makamtan an gabos ming kaipuhan. O pinsan ni Jesu-Cristo, samong San Judas Tadeo, hinanyuga nganing gayo an pag-arang mi saimo, akoa an inaalay na pagsolsol nin kasalan. O San Judas na paladan, ika samong inooma, tanganing samong makamtan an gabos ming kaipuhan. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang Makakamhan, initaas mi an samong mga puso sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan saimong linalang, huli kan saimong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan saimong kadonongan na nagantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami saimo asin sa kapalibutan. Dai kami nagin maray na paraataman kan saimong linalang. Dai mi nasabotan asin naotob an saimong kabotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan samong mga salang gibo, asin ngunyan namamatean mi na an padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos an labi-labing pag-init kan kinaban. Huli kaini, naglalawig an tig-initan, nagdadakul asin nagkukosog an mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan,